żywoty świętych Starego i Nowego Zakonu na każdy dzień przez cały rok. Piotr Skarga. Modlitwa do świętych Bożych. Gwiazdy niebieskie, przez które nas Chrystus oświeca, w tych ciemnościach świata tego świećcie nam. Pochodnie w miłości Bożej gorające, przykłady waszemi zapalajcie nas. Bracia starsze na dworze królewskim służący, wspomnijcie na ubogie domowniki i powinne swoje, z którymiście tu w nędzy tej wzrośli. Odbierajcie tam supliki i modlitwy nasze, a oddajcie wspólnemu Panu i Królowi, a proście o miłościwą odprawę. Zwyciężcy wszech nieprzyjaciół, wesołą pieśń wygranej bitwy śpiewający, nie przepominajcie smutnych towarzyszów i w polu jeszcze leżących żołnierzów, między którymi ciała i kości wasze odpoczywają. Przeprawieni na szczęśliwy i wesoły brzeg niebieski, wspomnijcie na płynące i tonące na tym morzu świata tego żeglarze. Śpiewacy, chwały Trójcy Świętej, nie chciejcie się też bez nas weselić, bo członki wasze i krew wasza i kości wasze jestechmy. Godownicy rozkoszni, z stołu waszego królewskiego, przy którym używacie, posyłajcie nam głodnym odrobinę jakich darów łaski Chrystusowej. Podajcie nam smutnym trochę wina onego słodkiego, z stołu radości waszej, abyśmy w nędzy tej nie wstęsknili, a z dobrą myślą wszystko wytrwać mogli. Wyście sława narodu naszego, chluba naszego miasta Jeruzalem, pierwsze kamienie i perły, któremi Bóg osadził dom swój. Bo wami ziemię i niebo ozdobił, i chwałę i moc swoją was pokazał. Wyście mury i wieże nasze, i obronna strzelba, i straż czujności, i oka boskiego nad nami. O, jako błogosławione oczy wasze, które widzą to, co my wierzymy. O, jako szczęśliwe uszy wasze, które słyszą to, czego my pragniemy. Coście słyszeli, na to już patrzycie. O, jako mocne nogi wasze, które już na skale stanęły, i na brzegu onym, do którego my jeszcze z niebezpiecznością i postrachem płyniemy. Nie żal wam już utrudzenia na tej drodze, którą się nam głupim i niecierpliwym teraz przykrzy. Szczęśliwe prace wasze, za któreście wzięli takie odpocznienie. Szczęśliwe posty, udręczenia i nędze, za które macie takie i tak wieczne rozkoszy. Błogosławione męczeństwa wasze, które się taką zapłatą nagradzają. Krótkoście robili, a wiecznie odpoczywacie. Smutku i pracy i nędzy macie koniec, a radości i zapłacie końca nie masz. Zima wasza minęła i niepogody ustały, a lato i żniwo wasze i odpocznienie stoi na wieki. Nędza wasza jako strzała na powietrzu i droga okrętu na morzu i jako bystry ptak przeleciała i śladu jej żadnego nie znać. A rozkosz, jako na skalę dom, i pokój wasz, jako zamek niedobyty, trwa i trwać będzie na wieki. Pielgrzymstwo i droga wasza dnia jednego, a mieszkanie w miłej ojczyźnie końca nie ma. Zadajcie nam przez modlitwy wasze tęskność do tej tam ziemi żywiących i towarzystwa waszego. Przybytku Boży, dziwnymi perłami uhaftowany, mieszkanie na wyższego, wszystkimi kortynami i zapony bogactwa niebieskiego obite, pokoju, rozkoszy i odpocznienia Chrystusowego, i winnico przechadzki, i ogrodzie kochania Jego, ręko, przez którą Bóg na wyższy moc swoją pokazuje i dobrodziejstwa swoje i skarby nam rozdaje. Poboczni panowie Rady Chrystusowej, którzy przy stolicy Jego sądowej zasiądziecie, świadomcy Jego spraw dziwnych i sądów około zbawienia naszego, wspomóżcie nas, a wstawiajcie się tam za nas, abychmy żywotów i zacnych przykładów cnót waszych naśladowali. A osobliwie, ja grzesznik wielki, upokarzam się nogom waszym i całuję proch stóp waszych, i żem o wysokich i nigdy niewypowiedzianych cnotach waszych i żywocie niebieskim
moim pomazanym językiem śmiał mówić. I drugdziem się wysłowić wasze nieogarnione sławę kusił. Wyznawam, iżem wiele opuścił spraw przedziwnych waszych, schylając się niedowiarstwu ludzi wiela, bez liczby cudów waszych wypisać zaniechał. Za co od was odpuszczenia proszę. Błogosławcie wżdy też nędznej pracy naszej, która jest i kończyć się ma, z daru i przyczyny waszej w dobrej i prostej, acz ku służbie waszej niegodnej i pomazanej wolej mojej. Żeby się w pożytek grzesznym ode mnie pierwszego począwszy obróciła. Jako gdyście tu żyli z nami, a w ciele tym nauczali, gorące były i serca ludzkie przenikające słowa wasze, tak i teraz niech tę moc mają, gdyżeście nie umarli, a lepszym żywotem żyjecie. Pokłońcie się za nas, Bogu naszemu, iż nas jeszcze czeka do pokuty. A w wielkich nas złościach naszych między takimi bluźnierstwy i kacerstwy i niezbożnością nie pogubił, a uproście to z nami, aby święta wiara katolicka, nasienie wasze, któreście tu z płakaniem zsiali, bujno wschodziła i szeroko się rozpuściła. A drzewo to, któreście szczepili, póki czwarty rok wycięcia jego nie przyjdzie, dobrze rodziło. Aby bluźnierstwa i kacerstwa ustały, a jedność się i miłość chrześcijańska i dobre dni służby i chwały Chrystusowej wróciły w pobożności i naśladowaniu cnót waszych. Aby te narody i królestwo z królem swoim pomazańcem Chrystusowym, w którym jeszcze jest wiele ostatków wiernych sług Bożych, jedność miało i od domowego duszorozbójstwa, a nie zgody, i od postronnych najazdów wolne będąc, pokutę za wielkie złości i niesprawiedliwości swoje czyniło i w cnotach starych ojców swoich kwitnęło. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który w jedności Trójce Świętej króluje, Bóg prawy z Ojcem i z Duchem Świętym na wieki wieków. Amen.